nama saya Binti Emilia Palupi dengan NIM 2023 10 10 1183. Saya dari kelas D 2020 Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Nah, di sini saya akan menjelaskan bagaimanakah caranya kita bisa meredakan batuk menggunakan perasan jeruk nipis. Nah, sebelum kita memasuki penjelasan dari saya, sebelumnya jangan lupa ya untuk like, komen, dan juga subscribe channel ini. Secara normal, batuk merupakan refleks alami yang bertujuan untuk melindungi saluran pernafasan dari iritan dan juga partikel kotor yang bisa mengiritasi tenggorokan. Selain itu, batuk juga membantu membersihkan paru-paru dan juga saluran pernafasan dari zat asing dan juga lendir yang berlebih. Akan tetapi, batuk yang umumnya menjadi gejala dari infeksi virus dan bakteri, serta reaksi alergi dan juga asma, bisa membuat kita merasa tidak nyaman. Sehingga, tak jarang batuk yang berkepanjangan bisa sampai mengganggu dan menurunkan kualitas hidup kita. Nah, salah satu bahan alami yang biasa diandalkan sebagai obat alami untuk mengatasi batuk adalah jeruk nipis. Buah yang memiliki nama latin Citrus aurantifolia ini memiliki kandungan minyak atsiri dan juga zat lain yang mampu melemaskan otot-otot saluran pernafasan. Nah, jeruk nipis dipercaya juga memiliki khasiat mengatasi berbagai gangguan kesehatan lainnya yang mungkin muncul bersamaan dengan batuk. Dalam sebuah studi di African Journal of Traditional, diketahui bahwa jeruk nipis mengandung berbagai zat antimikroba yang bisa membantu proses pemulihan tubuh dari infeksi kuman penyakit. Oleh karena itu, gejala lain yang menyertai batuk seperti demam, perih, gatal pada tenggorokan juga dapat dihilangkan menggunakan jeruk nipis. Kandungan antimikroba pada jeruk nipis juga tetap berfungsi efektif sekalipun telah dilarutkan ke dalam air. Manfaat kesehatan jeruk nipis juga diketahui bisa bekerja lebih baik apabila pemakaiannya dikombinasikan dengan obat herbal lainnya, yaitu bahan-bahan alami yang telah digunakan sejak lama sebagai obat-obatan. Nah, berikut merupakan bahan-bahan yang perlu disiapkan untuk membuat perasan jeruk nipis. Yang pertama, ada 2 buah jeruk nipis. Yang kedua, ada pisau yang berfungsi untuk memotong jeruk nipis. Yang ketiga, siapkan 3 buah gelas. Gelas pertama berisi air yang nantinya akan direbus. Lalu gelas kedua bertindak sebagai gelas penyaji. Dan gelas ketiga bertindak untuk menampung air perasan jeruk nipis. Siapkan juga alat penyaring untuk menyaring jeruk nipis dan siapkan gula secukupnya atau sesuai selera untuk menambah rasa pada perasan jeruk nipis yang akan kita buat. Nah, itu tadi beberapa bahan-bahan yang perlu disiapkan dalam membuat perasan jeruk nipis.
Nah, selanjutnya saya akan menambahkan sedikit informasi mengenai jeruk nipis, yaitu ini dikutip dari buku Khasiat dan Manfaat Jeruk Nipis karya Sarwono. Jeruk nipis yaitu buah yang kaya akan asam sitrat. Sari buah jeruk nipis mengandung asam sitrat berkadar 7% hingga 8% dari berat daging buahnya. Nah, hal itulah yang membuat jeruk nipis mempunyai banyak manfaat untuk kesehatan tubuh. Bahkan, jeruk nipis jadi obat herbal yang ampuh untuk menyembuhkan sejumlah penyakit, salah satunya yaitu batuk. Nah, setelah kita mengetahui segala yang berbau jeruk nipis, mulai dari manfaat jeruk nipis, kandungan jeruk nipis, dan juga bagaimana sih cara mengolah jeruk nipis menjadi minuman yang berkhasiat untuk meredakan batuk. Nah, di sini saya berharap teman-teman bisa mendapatkan manfaat dari menonton video saya, ataupun teman-teman juga bisa mempraktikannya atau membuat air perasan jeruk nipis ini di rumah masing-masing. Karena jeruk nipis sendiri juga merupakan buah kecil tapi memiliki banyak manfaat. Salah satunya yaitu untuk meredakan batuk. Nah, mungkin cukup sekian video penjelasan materi dari saya. Apabila ada kesalahan tutur kata dari saya baik di sepanjang video, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya.